As, kipa ume, kipa ume. Ding mai ro. Ding mai ro. Ding thang se to. Reception. Kipa an. Pan tho ve. Welcome to my channel. Please subscribe. Khudingthabi gollhang vel lele. Tui to de lo gollhang virgin ho ahi ve. Dothanglen toh Chongpi kichen jou jou le amaho hin akihol pei pei diu na. Achi sa khat um ta na. Hon hol tau te na gollhang sese. Mounu houin a akipuilut tai. Alen aloupi jal. Monu le anu ji ho chu hung diu. Chulai pastor pan, receive an bol ding ahi. Hiche monu hung lutna, an phahna bench, ama tato a, an phah phat le, an phah phat na ho toh ba, ba lai hung ding diu. Chute le, hilai a lungte le, Pu Pastor le receive abol ding, receive abol jou le, vahchoi la, kipatna la chu isa diu. Chule, kipatna la chu, Pa Heli, Deacon, pa na na te hi. Tun monu le monu a chu hung lut dingin, Pakai min in kahin kou ahi. ka Pa Pathen, na chate ka taona, nei sanpeh uva, tuni hitabang phat te ho, ka lungmonna te ho jong, houbung sung ahin, gamsung ahin, dammo leiset nam lou hela, jongle insung jong alangto gel a damna neipeh uva aphat damsel a nahin puilhung tah jeh uvin, ka kipah uvin, loupi ka lhing uvin ahi. Pakai nangma natin, tuni hitabanga ka chanu, ka chapa Umani kichenna kina dinga, Pakai nang phat te ho jouse kahin peh ding hitauvin, adeh a hiche ka phat chomcha hung kimanchah diuva, vaihom pa ahin, chuti le alam lama hung kimanchah ding ho ahin, le, na chate ahin, manchah in lang, jong mi ho kahiuvin, ka phat te ho hi, boi nam lou hela, lolhing tah a nei kichaisah uva, nangma loupina nei musah diu tin, ijakai thangvah pumin, Pakai Jesu min in kathum ahi. Amen. Pate ho, tuna pe lo na hin ni, u he ni, ni ben ma to ka sa in. Tuni nikho, tu masanga mobile ahilou le pen tui le le ka yen a. Pate nikho, tuni nikho. Tuni amun le aphat a, Pathen in. Adeh a, chate ni, naote ni, Tongthanglen, chule nungah Chongpi, Pathen mina jangkopna dinga, ahinkho uva tuna hung kalson uva, tulai a hiche phat mang thei dinga, kan hung lah thei diuvin, lam le lam la le lai a tuna hung kalson, sopi le naote ho jouse, bonchauvin, insung mite hi, KBC Central Church area mite ho, kan hingin, nangho jouse nabonchauvin, lemna kahin nei ahi. Sermon kahin bol lou ding ahi. Tilkhouna chomcha kahin nei nom in. Sermon kibol hen lang, tilkhouna kinei jongle, amalama kote ni na kola alut ding katahsan behseh pon. Hiche amani hi iti kitoh le, hoi thei ding ham ti ho. Agel a agel bang te ding na. Thu kisei ho hi aja behseh man lou ding ta. Sermon ibol a le amani dingin ana phatah behseh ding u. Hijongle, tilkhouna chomcha, saulou hin kahin nei ding ahi. Matthew bung 16, chang 5 na chun. Chule hiche jeh a chun anu apa adalha a, aji ate ahi. Chule amani chu thikhat hibon ding ahi. Ti chu nangho najih talou ham? Pathen in athu phatthei boh peh u hen. Pathen in Eden hon a pasal le numei hi ibol a ana sem em? Pathen in pasal ana sem in, ibola mihem mong mong hi ana sem em tia le, ama toh choldo khom ding, athilsemsa chunga choldo khom dinga Pakai Pathen in ana sem in. Ahile Pathen in numei ahin sem lou le, hiche ibola ahin sem ham tile, pasal achangseh a aphatthei lou ding jeh a numei ahin sem in. Hijeh chun Pakai in numei pasal ahin sem a, insung masapen a chu Eden hon a ana thudoh ahitan. Tuni hin kipah tah, KBC a Literature lama Secretary Pu Ruben Thamsei Thongpi, keima eimopa, ama hung ve ve ahi. Ijong chun ama jong, ama jong keiho banga jitah tah asei. Kana gel lou, kana jitah tah asei. Ama kahin ve ve lou, lou.